mej suav dlawg peb moog saib lub no yog ib lub vaaj puab has tas vaaj Moob, vaaj Pub Thawj, vaaj Nplog no na. Lug lug Nplog puab has tas Xuam Vaj Tha Naj Tham Xoom Phauj, nyob rua ntawm ntug dlej Nab Khoom, npuab saab Thaib teb. Ntawm no ze ze rua Noom Khais na, ze rua saab Noom Khais. Vim yog qhov ntawm no los mas nyob rua thaaj tsaam ntawm Choj Hla na. Thaum 1999 rua 2000 ntawd no mas puab tseem tsim khu rua zoo es ua rau zoo zoo nkauj na, es tsis zoo li no na. Tam sim no no mas puab tsis tsim khu zoo lawm ces o zoo nkaus li nphob tag lawm. Thaum ub mas muaj qaab hau kawg, xyoo 99 2000, koj tuaj txug nplua los xwb mas puab yeej cab koj tes moog qha Moob tej khaub dluag, Pub Thawj tej khaub dluag, Nplog tej khaub dluag, tej nyuam cuab yeej cuab taam ua noj ua haus lauj, tsoog tsho Moob Nplog Pub Thawj, qeej tej ub tej no nyob tag nrho rau no, zoo nkaus cas muaj xim muaj xoos hab. Tab sis hnub no kuv tuaj ces tsis zoo li ntawd lawm, zoo nkaus li tus tswv no nws tsis ua hauj lwm lawm na. Tus tswv no cia li tsiv lawm ces tsis ua hauj lwm lawm. Mej saib cov mlom tseem nyob na, tej nyuag ntaab tej ub tej nyuag ntawd no tseem nyob, nyob li qhov mej pum no na. Mej saib os, zoo li no xwb. Ntawm no yog ib tug zaaj uas puab puab lug ntau lub taub hau kawg. Thaum ub mas puab puab kag hlaa kag puab zaaj plawv dlej tuaj na, nce huv Nab Khoom tuaj mas mam ua rau qhov no. Tab sis zoo nkaus li tu tag zoo li no lawm. Dlej muab tshoob ib yaam ces cia li muab puab pob pob taub li rau qhov no xwb. Thaum ub tuaj mas ub khuam sab kawg, tab sis no ces tsis muaj neeg tuaj ncig nphob tag li lawm na. Tej no ces qas li qas xwb tsis muaj neeg tu li lawm ntag. Zoo nkaus li tuab neeg tsis tuaj saib txug li lawm. Zoo li qhov mej pum no, nyob ntawm taw choj kag ntag na, taw choj hla mus saab tim Thaib kag ntag, ze ntawm taw choj xwb lauj. Kuv xij hnov hnov li ib tug neeg ncaus quaj ntawm no, peb mus saib ua ke os. Tus neeg ncuav no na. Muaj tub tug yog neeg ncuav lug nyob poob zoo rau qhov no. Neeg ncuav poob zoo. No ib tsob faaj khu. No neeg ncuav no ntshe yog puab muab coj lug tso rua kab hom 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 hom. Has lug le ntxhais Vaj has na. Saab tim no yog saab Thaib teb. Saab tim no Thaib teb yog qhov no. Lub vaaj no tes qeej dlaab qeej nyob no na, qeej Nplog na. Tab sis mas tub tsis muaj neeg tuaj plhws txug li lawm. Lam muab cawm dluab coj lug tso rau no xwb, tsis muaj neeg tuaj plhws li na. Nphob xwb xuas xwb. Maub tsaab twb tsis pum lawm hab, ntshe muab tsoo cas lub. Chaw no yog Nkauj Ntaab, Nkauj Ntsuab Ntsuag Ntaab tau lub chaw na. Es kuv coj mej mus saib Moob Nplua Nuj peb noj mov ua ke. Tom ntej no saib peb noj dlaab tsi. Moob Nplua Nuj lug ces kuv has tau noj tej pluag mov qab qab li no na. Yog Moob Nplua Nuj tsis lug ces tsis tau noj hab os. Peb ua ke mus saib saib noj dlaab tsi tau. Hnub no peb noj qaab kawg, pluag no yog ib pluag kuv yuav kaav lawm peb hnub uas kuv tsis noj mov, vim yog pluag no pluag uas kuv noj ntau tshaj plaws hab tsau plaab tshaj plaws na. Qaab kawg nkaus li ob pluag no na. Muaj dlej haus tub si hab, peb nyob li no noj mov na. Hnub no yog cov kwv tij na, cov dab laug lug na, coj peb lug noj mov ntawm no. Cov lab no mas peb cov Moob Nplog tsis tuaj noj ib zag li os, vim qhov tsis tuaj noj yog tsis muaj nyaj. Yeej tuaj tsug tsug li na. Ntawm no yog ib lub hotel nyob rua ntawm xaab Xam Huam, thaaj tsav ntawm yam no ntug dlej. Kuv nce puag saum ub thaij rua huv na. Ub, nyob rua Vees Cas no tsis muaj aav seem li lauj, kuv ntsoog Vees Cas ua tsev tsuas yog ua rua sau xwb, ua tau tsis tau rua ob sab lawm, aav puv taag, tsev puv taag lawm, tsis muaj aav lawm. Aav luaj xib teg tias yog ntawm nuav. Tsis zoo li teb chaws nplua nuj cov neeg muaj nyaj ces lug mus nyob rua sab ntsaus na. Teb chaws no cov neeg nplua nuj ces sib txiv lug nyob rua huv ntsoog li no. Huv ntsoog no mas, ub, ua paab nyuab. Vim yog qhov ua paab nyuab no mas cov tsheb dlha ces cov tsoj diesel tsw heev. Ua paab nyuab na, muaj mob na nyob huv no na. Es zoo sab tau ntsib mej txhua leej txhua tus, tus ib txhua tus.